Mi come fi my dinner later, yuh know. Yuh come fi dinner later? Yes. Weh yuh want fi yuh dinner? Rice and peas, rice and peas. After yuh belly full, yuh nuh want nothing more. Ah, come on. Left my own, left my own. Mi a put on one sexy panty fi yuh. I tell yuh. Yes, sir. Yuh come sleep wid mi tonight? No, yuh gotta take a man. Yuh left di church likkle and come? Hey. Pastor nah know. Alright, later, yeah. Oh my God, yeah, yeah. Alright. Paris, Paris, yuh know, yuh know. Man, hey, oh, oh, hey, hey. Ah, unanirusha stimu mwanangu, hebu niache George hajaniangusha cha Arusha, eti sijui najua niko Paris. Have the money to buy the shoes. Oh God Almighty, I remember another time. Glory to God, I need a breadfruit. And I just stand up and I said in my heart, I need a breadfruit to put in my soup. And let me tell you something, the God that we serve, He's a breadfruit picker. Lord Jesus. Oh God Almighty. And let me tell you something. Before I step through the door of the gate, and when I hear brrr, boop, oh God Almighty, let me tell you something. The Lord, He tear down a breadfruit limb. And let me tell you something, I get roasting breadfruit. I get boiling breadfruit. Oh God Almighty, other people come and receive breadfruit. My God, He is a provider. Oh God Almighty. Yo, a bredrin yah love work, yuh see, man. Yo, bredrin, mi nuh tell yuh seh a graveyard shift alone yuh fi work pon, man. Mi nuh tired fi tell yuh seh a graveyard shift yuh fi work pon. Mi nuh want yuh come a work inna day. Graveyard shift. Stay inna yuh grave and rest, bredrin. Wah happen to yuh, man? Yuh nuh know fi rest. A last day mi want see yuh come a work here, sir. Stay inna yuh grave and rest. A graveyard shift alone yuh fi work pon. Hear mi a tell yuh? Alright, mi a go fire yuh. Lord, if you love me right now, you'll flip that mother. You hear me? If you love me, G-O-D, you'll flip that right now. Lord have mercy. Just tilt that bitch over a little bit, Lord. That's it. That's all you gotta do. Women now. Broad Back and Rufus, stop it. Mi seh unu fi stop it. A Broad Back. A nuh mi. Kasongo, yeah, yeah. Mobali na nga. Kasongo, mwana we. Songa libala. Oh, yeah, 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 yeah. How much yuh want? Thousand. $1,000 gas? How much yuh seh? $1,000 gas? Yo! Mi a serve dat bimmer yah $1,000 gas and forward. Wait nuh, man. Gyal nuh box down such, man. A so mi miss dat. Yes, bredda, yuh know a deh a side. Gyal box down him man over deh. Which such man dat? Left dat alone. Left dat alone. Yeah. And mi tell da girl deh seh, "Yuh a know, yuh see if a did mi and yuh deh up a hospital yuh deh now, yuh know. Di people dem a visit yuh and mi see yuh man a carry weh yuh want come gi yuh." Yeah, man, but yuh hand a bruk. Mi a tell him seh, "Nuh care how mi wrong. Yuh hand a bruk." Yeah, man, and mi a carry yuh. Oh, mi coulda know which such man yuh a talk bout. Alright, yuh see mi a seh. Yeah, yeah. Yeah, man. Zing zong, zing zong, zing zong, zing zong. You cutting your hair? Yeah, I'm cutting. Dang, you want it to grow back? What do you say? Do you want it to grow back? So go back. You see, I need it to be like this because I have a hair, but the people say like my hair is not look good. That's why I'm trying to fix my hair to look good. You look good regardless. I look good regardless? Awa such man tag. And dat cause such fi dead, yuh know. Every night him go down a go-go club, have real half how much a thousand dollar a gi go-go as him go pon dis income. Him seh dis nuh look good. Anyway, him start search di parish a look fi top up. But him cyaan get none inna dis parish. So him lef tek bus, bredda. Head out, gone down a other parish. Yes, him charge, him tell mi seh dem siddung a bar a flask. Yes, such man step off a bus, come inna bar. Well, dem order fi dem and him. Cause him a him rum partner dem. Good Friday evening, yuh know, when no man a go a go-go club, yuh know. Yes, bredda. Man come in and him tek fi him glass and go down a di last corner a di bar. So man dem seh when dem look like man a drink rum and ting, when dem look pon fi him glass, it look like a molasses in deh. Glass dark. So di man dem seh, "Hold on, such man, how fi yuh glass look so?" And it supposed to white. Yeah, him seh dem nuh fi watch fi him glass, drink weh dem a drink. Anyway, man buckle up rum and plan fi lef deh so now to di club. Yes, when dem go club, before dem reach fi stiff up, yuh know. Bad pon him. Yes, well, him go go-go club, go-go seh, "No, bredda, wi nuh know wah dat yuh have inna pan stiff up so tonight. Wi nah go work wid yuh, cause it look like yuh go weh go plan fi wi." Well, go-go disappoint him. Would start pain him. Cause dis over stiff. Yes, such man tek weh self. Seh him a feel pain. Yes, dem seh, well, dem haffi carry him a hospital. Yes, dem carry up such man a hospital. Doctor and nurse start swing on pon dis like swing song. Dis cyaan go down, all porter up deh a try pull it down. Dis cyaan go down, bredda. Yes, doctor fling on injection pon bwoy, dis stiff fi better. Mi seh, but such man, it nuh look like nothing inna dis yah hospital fi help yuh. Away from a sharp knife yah. Yes, him seh no, him nuh want nothing fi slit. Him just want it fi go down. Doctor seh, "Alright, bredda." Boom, and then throw on two more injection pon him. Dis nah go nowhere, bredda. Such man seh it a get to him eyesight. Cause him find seh him cyaan see di amount a people weh deh round him no more. Man a get blind. Yes, so doctor fi slit it. Yes, doctor draw fi him knife and slice it. Yes, from dat him cyaan come up back, bredda. Cyaan come up back. Dead fi life. Him haffi just walk. So yes, him tek bare rum fi it. Bare rum him tek fi it, bredda. Straight, yuh know, bredda. So weh him tek so? Man nuh go a West go buy Tantari, bredda. Something weh dem seh a one grass straw to one drum a water fi horse. Teaspoon. Teaspoon. Such man throat. Such man. Tolo drunk again. A deh so I people dem waan link over fi go a rum bar, yuh know. A set dem set yuh so. Who set yuh so? Si no le ayudan a fabricar camiones. Do yuh so? A di rum yuh drink. Ej, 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 pogništo, pogništo, pogništo. माँ, pogništo। हट तेरी माँ, तुमने बिल्कुल, हट तेरी माँ, तुमने बिल्कुल कुरा, बिल्कुल कुरा। Kusho. Yeah. Kusho. Yo. A yuh dat, bwoy? Yeah, man, mi seh di one, man. Tek off yuh hat, mek mi see yuh face, bwoy. Hey, Kusho, yuh trim yuh cool hair, bwoy. Yeah, man. Kusho, weh yuh bredda dem deh, bwoy? Dem deh a Norway. Norway dem deh, Kusho? Mm-hmm. Oh, what dem name again, Kusho? One name Kaka, one name Paul, yeah. One name Uncle Johnny. And one name Patrick. And blind man George. So how old dem be, Kusho? Mi nuh know dem age. Yuh nuh know dem age? So how old yuh be, Kusho? Mi a 13. Yuh a 13 now, Kusho? Almighty. And when a yuh birthday again, bwoy? October birthday, 1st of April. Di 1st of April, October yuh birthday? Almighty God, Kusho, mi haffi gi yuh a drink fi dat. Yeah, man. Kusho, mi nuh know how much money inna yuh wallet still, yuh know. Yuh know what I mean, man. Kusho. Mi nuh know how much money inna yuh wallet. Mi hear yuh seh dat. But mi haffi gi yuh a drink, Kusho, bwoy. Kusho. Yo. A yuh dat, bwoy? Yeah, man, mi seh di one, man. Move right, dog. Run him, Kusho. Seh go weh, dog. Go weh, dog. Go weh. Go weh, dog, a bush. Yes. Kusho, how much money dis a, bwoy? 2,000. Eh? 2,000. How much money dis a, Kusho? 2,000. Almighty. Kusho, how much money dis a, Kusho? 150. Which one a dem yuh want, Kusho? A thousand want. A thousand yuh want, Kusho? Kusho. Kusho. Yo. Which one a di money yuh seh yuh want, bwoy? A thousand. One a di thousand yuh want? Mm-hmm. Almighty God. Kusho, yuh know seh yuh wicked. Kusho. Man, yuh go cook, man. Kusho, mi a gi yuh 150, man. Tomorrow yuh come back, mi gi yuh a thousand. Alright. Tomorrow mi a go have some more money. Yeah, man. So tek out di 150, Kusho. Alright. Tek out di 150, Kusho. Bwoy, mi nuh know. Kusho, watch out, Kusho, a hold it up. Kusho, leggo it up. Kusho, leggo it thousand, no, man. Yuh see, he kinda damp up, man, so dem pass it together. He kinda damp up, man. So, Kusho, dat can't buy nothing, sir? Yuh can go and buy piece a bread. Piece a bread? Mm-hmm. So yuh haffi go get di juice money different place, nuh, Kusho? Yeah, man. Yuh know though. Yeah, man. But yuh a circle back tomorrow, Kusho? Yeah, man, mi a circle back tomorrow, man. Tomorrow yuh get a change, man. Yeah, man, 'cause dis mi want, dis fi yuh buy a likkle gas. Yeah, man, mi a come back and check cash ring, man. Yeah, man. Yuh fi come back, Kusho. Yeah, man. So yuh good though, Kusho? Yeah, man, mi kinda good. So when last yuh seh yuh get likkle virginity, Kusho? One time. One time? And a from di Creasia. Creasia? Yeah. Shout out to Creasia, Kusho. Creasia nuh deh again. Shout out to High Street. High Street. Yeah, mi miss High Street. High Street. Yes. Alright, Kusho, bless up yuhself. Tomorrow mi see yuh, fi yuh come and grab set up. Yuh come and set up tomorrow night. Yeah, man. Tomorrow, man. Yeah, man. Tomorrow, Kusho, yeah? Alright. Yeah. बचाओ, सन्नानीले बचाओ, बोगी लागेर बुबु खान गएको त, अब्बुको बुबु खायो भनेको त टाइगरको परेछ। अब सबैजना Eh? You miss Alvin. No, Baba. Bathi shake before you drink, nje ushakile nje. Kuphi? No, bathi shake before you drink. Shake before drink. Angikafundi, bamba la ngithi shake. To shake, to shake ka. Okay. A nuh dat. A nuh dat yuh fi do. A come yuh fi come out yah so. Jughead, come out yah so. Why yuh pa with me? That's Bun up money for funeral, yeah, yeah. Oh, do it, ma, I was him. Cynthia, come here finger. Come here finger. Come him down here, Jakes down. Gi him a Jakes down deh. Tired. Him fi go yard a night time. Him deh pon road. Yeah. The great King Shango. Weh yuh seh now, King? What resemble a egg is not a egg. What resemble a egg? But it's not a egg. And it's not a egg. Lord God, him give mi dat one deh and gone. What resemble a egg? But it's not a egg. I don't know. Come, I want a comment on that. If they cannot reveal, I reveal it. A weh be? What? Now, sometimes man fi give you a question. Yeah. Man fi ask and call again. Mi tell you weh it be. All right, sir. You don't know. What resemble a egg? What resemble a egg? But it's not a egg. Not a egg. Mi a give it a try. A naseberry. No, sir. When you wasn't paying attention in school, and now it start to affect you in the future. Oi, oi, oi. What happen to you? He seh shake well before drink. What happen to you, yeah, man? No, no, wait, wait. So dem seh shake up the juice before you drink. No, dem seh shake well before drink. But you have a top drink rum and the boom, you know. No, but a weh back, seh, brother. You come like a ganja you smoke. No, man, back, seh, brother. Oi! You know seh Jamaica special, Jamaica make rum special and mash up. A weh back, seh. Come like I am. Tolo drunk again. A deh so I people dem waan him go over fi go a rum bar, yuh know. A set dem set yuh so. Who set yuh so? Yeah, boy, yuh daughter. I'm deh so a wait fi yuh. And yuh nuh come. I know yuh a go well lef mi. Yeah. Guy, yuh go. So wait now, how I did do yuh? Hey, yuh what? Mi seh mi two back foot look like it drop inna shaving cream. I go inna church, and di pastor seh, somebody drinking dem life away. But through him did go in drunk, and pastor start preach. Pastor don't even know if him drunk, yuh know. Pastor don't even see seh him a new member. Him seh a him pastor a talk, drop pon knee, slide gone up a pulpit. Tell pastor seh, "Yes, a mi, sir." Pastor call him up pon pulpit, pray fi him. Send him out. When him go out, weh yuh think him do? Him go more rum. When I get married, the pastor told me I could have you and 16 other women. Bro, you are lying. Hello. Bro, you are lying. I stand up there in front of the pastor and he watch me in the eye and he say, "Four better, four worse, four richer and four poorer." And weh it come from? Send it back, send it back. Every evil arrow, anywhere it come from. Send it, send it, send it back. If a China, if a Jamaica. Babe, stop it now. Oh God, mek we take some selfies together. Oh, mi danger dem, nuh see. Jesus! Oh. Babe, say cheese. Yuh cyaan fool mi dis time, no, Booga. Booga, yuh cyaan fool mi dis time. Di first time yuh did seh yuh step inna shaving cream. What do you know, Booga? No man, look over deh so. Look over deh so. Hey, I see a hot man, fluffy diva girl over deh so. So wi deh go and see if wi can work her from a distance. 'Cause wi nuh have no better choice. Nuh seh nothing, man. You don't have future here. You don't have future. You can never make it. How are you? Never make it. 5 years of madness. How are you? A noun is a name of any person, animal, place, or things. A noun is a name of any person, animal, place, or things. A noun is a name of any person, animal, place, or things. A noun is a person of animal. A noun is a name of any person, animal, place, or things. This thing is simple now. A noun is a name of any person, animal, place, or things. A person is an animal. Chibuike. Sir? I hope you've learned what I asked you to learn. Yes, I've learned it. So, what is a noun? I gave you enough time to learn this. You are not supposed to use your book. What is a noun? A noun is a... I said drop that book. For 3 hours now, you couldn't learn it. Now define a noun. You're an animal, place, or... What did you call me? Sir, it's not you I'm calling. I'm trying to define a noun. Better. Define a noun. A noun is the name of any person, place, or... A noun is a name of any person, animal, plate of beans. What? A noun is the name of any person, animal, plate of beans. Plate of beans, ke? Are you mad? That's what is in the book. It's like something is wrong with you, Chibuike. I gave you 3 hours to learn this thing, and you are telling me rubbish. Okay, I have another definition of a noun. Go on. A noun is anything that happen now now. That's why it's a noun, because it happened now. Something is wrong with you. Where did you learn that one? I get it from my inspiration. Something is wrong with your inspiration. Nonsense. Have you learned the other one I asked you to learn? Yes, sir. So now you can explain what marketing is and how to market a product. Yes, sir. Explain marketing. Marketing is when somebody is selling market. For example, if you go to Oyingbo market, or you go to Aswani, or you go to Onitsha, all this market, you see all these people that are selling market, they will telling you, "Selempe, selempe, selempe, selempe. 115, no more 5,000, 115, 115 here." Madam, if yuh nuh deh buy, comot from road, mek another person see road buy. Oga, nuh deh touch dat thing like dat. 115, 115. Na mumu deh go boutique. Na mumu deh go boutique. Buy, I'm here. How many you want, madam? Chibuike. Sir? Is something wrong with you? That's how they used to sell it. Will you keep your mouth shut, my friend? You are not serious. In fact, you will repeat this class. Uncle, please ask me the last question. I'll get it. I swear, ask me the last question. You are sure you get it? Yes, sir. Okay, pronounce this word, Chibuike. Uncle, this one is not English word, though. No, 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 no. All right, mi boss, a your time. Bless the name of the Lord. To God be the glory, great things that I've done. Yeah. I want to greet everyone in the powerful name of Jesus Christ of Nazareth. Today we are in the Ronald House, in the parish of the Clarendon North. The cool breeze a roll and everything a roll. Want to big up Sun Gold Funeral Home, my boss, we are passing through in Ronald Town. Yeah. And I want to big up sister, the place here, everything was there. Yeah. Bath, clothes, everything yuh want to buy, panty, everything that yuh fi buy. Yeah. And clothes and food there fi buy. Praise the name of the Lord. That is Overseer Ricketts coming today. I don't just pick up my phone number. I don't make people know how you're just in the whole team. Yes. Praise the name of the Lord. But God is our refuge strength, a present help in time of trouble. And sometimes people run to a funeral after you are going to moderate. When you are moderate funeral, you have to make God talk to you. Yeah. He said, when the trumpet of the Lord, hallelujah, shall sound, shall be no more. And the morning break eternal, bright and fair. And sometimes some people make no, they don't know it, Lord, thunder, let us labor for the Master. Oh, God Almighty. Sometimes some of them don't know that. But the writer in the verse 7 said, the Lord of hosts, the Lord of hosts is with us, and the God of Jacob. And sometimes when a man dead, Sun Gold deh yah. If yuh nuh want go to Douglas Brown, Sun Gold deh yah. Yeah. Hey, hallelujah. Can I talk to somebody? Can I talk to somebody? I need to tell somebody that sometimes you're gonna release and you don't know God in your mind. And verse 11 said, the closing, the Lord of hosts is with us. And sometimes when you're dead, if you know that you're dead in your yard, and then the Brown can't come, Sun Gold deh yah. Yeah. And you can't talk to somebody. Can't talk to somebody in the name of Jesus. I want to close and not forget Psalms 23. It said the Lord is our shepherd. And if God is our shepherd, you must be the sheep. Yes. Sometimes, yeah. When a man dead, and no curry goat and chicken nuh deh, yuh belly can't full. No. But we nah talk about curry goat and chicken up in here, me, but a dragon and beer run thing. Yeah. Anytime we go there, oh God Almighty, Jesus, Jesus. Anytime we go there, and rice and chicken, and no curry, dragon and beer deh deh fi me. Yeah. Drink. Oh God Almighty. He said, thou anointed our head with oil, and our cup shall run over. If your cup nuh empty, if you drink one cup of tea and it tea nuh full, you will dead. Yes. Oh, praise the name of the Lord. But when in your heart, oh God Almighty, when the heart dirty, and you wear pretty clothes to church, and you say you're holy, you are pastor, and that's how we go to heaven be. You have to Byaba ari igihombo. So of the equation x plus 6? Minus 6. Correct. What is half of the coefficient of x in 3x squared plus 8x? 4. Correct. Simplify a plus minus a plus c. Correct. What value of m makes k squared minus 6? 9. Correct. Find the value of s plus t squared when s is 4. Correct. Five. Jesus. Hello. Yuh know seh when time comedy, yeah, acting was given out, yuh know seh mi feel seh Jamaicans were at the front of the line. Mi seh, people, mi a go show unu a video. Mi a show unu a video. Don't move. Two old man deh pon TikTok, right? And none a dem nuh know fi come off a live. Hold on deh. Yo, mi a tell yuh now. Jamaica best place pon earth. Unu look yah. How yuh, man? No. My brother. Jump off a man live bwoy, man. How yuh come yah so bout bicycle? How yuh, man? No. My brother. Jump off a man live bwoy, man. How yuh come yah so bout bicycle? No, but I was here before you request something there, no. Yo, jump off a man live, man, bwoy, yuh hear? Jump off a man live, man. Mi nuh waan hear bout no bicycle thing, man. All right, my brother. All right. All right. Hold a piece. Yeah, man, jump bwoy, man. Mi nuh waan bicycle and dem thing, man. Go talk to yuh people dem, man. Hold on. What's up? How can I take you off? What I need to press now? I don't understand anything. What I press? What I press? Uh-huh. End yuh live and join it back, a dat mi a tell yuh. Do what? Come again. End yuh live and join back it. Oh, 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 oh. Okay. All right. I'm sorry about that interruption, my brother. Yes, sir. I'm sorry about that. Yes, sir. Seen? Yeah, man. Do yuh, seen? Do yuh, yeah, man. Ball up yuh thing. All right, all right. Yeah. Yuh know yuh come on, yuh must know fi come on back. End yuh live, and yuh can join it back, back. Well, I don't understand how we do that, yuh know. Yuh know fi come off it. No. Yo, how yuh mean yuh know? Hey, man, come off, a fool yuh tek man for, man. Come off a man. Move from front a man face, man. A who yuh, man, bwoy, yuh don't understand. Man nuh under nothing bad, man. Weh yuh think, bwoy, yuh nuh under? Bwoy, yuh under. Well, all right. Let me try find a way, yuh know. Hold it, hold it. Up, bwoy, man. Up, perfect. All right. All right, soldier. Easy, easy. Yo, man, a mi a send request. Mi nuh waan no request, yo. Yo, mi a come off a man line. Weh yuh a send a request, man, for? Mi nah play nothing wid yuh, bad man. Yuh a come wid di bicycle now, yuh a send request. Mi seh fi come off. Mi nuh waan play nothing wid yuh. Big up, man. Hold on. One chopper. Mi who, wah dat, mi who, wah dat for, wah dat for? Big man, jump off a man line, weh yuh hold on, weh yuh attempt fi hold on pon? Look here. We can, yuh end yuh live then, man. Because yuh end yuh I was here. How yuh know fi send mi request fi my time? Yuh know, mi nah end mi live. Come off a man live, bad man. How yuh, man? No, but it's you send the request, yuh know. Bwoy, a wrong. It's you send the request. Then it's a wrong. Yeah, mi send it. Bwoy, a yuh mi send it to yuh. A yuh jump, a yuh press the girl and jump on it. No, man. No, man. Hey, come on, man. Hey, bwoy, stop, stop, man. No. Yeah, mi send it to a girl, not to you. Mi send it to a girl, not to you. You come by mistake. Oh, well, if it was a mistake for you still, but look here now. A mistake for mi. A yuh a di mistake come up. A yuh. So jump off now. No, my brother. No, man. No, no, no. No, brother, man. It is you who make the error and send the request, and I grant the request. Chaba. Oh, Shaka. Dudu go. Oh. Yeah. Yeah, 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 yeah. Ale! So memba one time mi deh a mi yard now. Well relaxed, chill, vibes nice, clean. Get a call. Hrrr. Yo, Major, weh yuh a do a morning? Mi a seh, nothing, mi a go play some ball. Boss seh, yo, mi and mi wife a invite yuh a church. Mi a seh, what? Seh, ah, mi haffi out. Mi a seh, alright. Him drop asleep, quick and fast. Yuh understand? Mi haffi wake up early. Go so him wake up, stretch, yawn. Yawn come fi true. Something in closet. Look fi best and spiffy outfit, 'cause a long time mi nuh touch pon di holy grounds. Yuh understand? Brown boat, fresh. Ask di boss what time mi fi reach pon di holy grounds. Di boss a seh, oh, by 10 o'clock. Mi a seh, like Mariah Carey, I'll be there. Yuh understand? Yuh know, a church. Boo! Buss a yai ball. See boss sit down on a place next to him wife. Mi a seh, okay. Take di first step past di door. Oh, I feel sanctified already. Jesus, talk to me. Reach a boss seat. Draw in, sit down, look around. It's a nice place. Harmonizing going on. Mi like it. Have mi $350 fi dash a likkle offering. Rich. Sermon a gwaan. People a sing. People a clap. People amening. Yuh understand? Mi seh, this is the place to be on a good Sunday. Pastor buss a bad sermon. Sound like a mi him did a talk to personally, but mi know him don't know mi. So a nuh mi. Boss tell everybody, "Stand up!" Altar call. Mi seh, "What that?" Boss raise up him hand, reach out to the crowd. Couple people walk up deh. I'm a guest, mi nuh need fi move. Yuh understand? Make a speech. Any visitor in the crowd, please come forward. Any problems you're going through, any money issue, any emotional issue, any spiritual issue. Mi a seh, right, did. Look pon mi bredrin and mi seh, yo, a nuh mi him a talk to. Gwaan up deh. A look pon mi and seh, yo, a yuh him a talk, man. Gwaan up deh. Mi a seh, my God. Anyways, mi buss a one knee and kneel down inna di same spot, 'cause mi nuh deh pon that. Weh crowd a go? Some face. Hear a loud voice seh, you, come to the front. Mi look round. Mi and di man, yeah, mek four. No, a lie. Six, him did have on glasses. What that? Miself seh mi nah go up deh. But mi find miself a float go up deh. And mi neva tell mi foot fi move. Mi a seh, what that? Reach up deh now. Stand up in front a him man. Di boss call fi couple deacons and tell dem fi stand behind dem ya people and dem ya people. Mi a seh, why dem choose mi and this other man and that the other man deh? One two other people weh deh church long time. Pastor walk past everybody and come stand up in front a mi like belt buckle. Mi a seh, my God, Pastor have it out fi mi, man. Boss call one bredda. Bredda grab him mic. Give him one buckle. Mi see boss, poo, poo, drop some likkle water or oil or whatever inna him hand. Boss go so and a preach while di other bredda a hold him mic and go so right inna mi forehead. Nuh know what happen. Mi just feel mi knees dem a get weak. Mi bawl out inna middle a church. Stand up, bwoy! Weh chop a go? Before di deacon weh deh behind mi fi catch mi, mi just buss a matrix. Flip miself over and seh, no, youth, a wah deh gwaan yah so? Mi seh, how mi knees so weak and mi feel like mi waan drop. And mi body fit like Honda. Yes, and mi seh, no, youth. You walk and lef di man a pray. And go down to mi bredrin and seh, mi seh, yuh see that? Di man a laugh and seh, yeah, man, mi see it, man. Blessing under yuh kin. Mi a seh, no, youth, a nuh blessing that. Mek mi a chop so. Yes. One a di sister dem inna di church come and ask mi fi mi number. And seh if mi have any prayer request. Mi tell dem seh, no, man, mi alright. Everything alright. Pray fi everybody else inna di world. Mi good. Tek mi number, mi email address. She must did pray fi mi, 'cause di week deh mi did get a decent piece a cheddar from somewhere. Mi cyaan tell unu weh though. Yuh understand? And then chop mi chop it line though. Mocha. Anyways, cyaan call dat di man deh name, 'cause dat man deh inna church and is a godly youth. Yuh understand mi? Dave, mi come back a church wid unu, but mi nah go up on di altar. Mi just a mek yuh know from now. Yuh understand? Yeah. Moral a di story, nyam a good breakfast before yuh go a people church when dem invite yuh out. 'Cause yuh nuh look good a drop a ground fi no reason. Yuh understand? Yeah. Mi come fi mi dinner later, yuh know. Yuh come fi dinner later? Yes. Weh yuh want fi yuh dinner? Rice and peas, rice and peas, yuh want, right. After yuh belly full, yuh nuh want nothing more. Of course, man. Lef mi own, lef mi own. Mi a put on one sexy panty fi yuh. I tell yuh. Yes, sir. Yes, sir. Yuh come sleep wid mi tonight? No, mi gotta tek a morning. Yuh lef di church likkle and come? Yes. Pastor nah know. Alright, later, yeah. Yeah, man, just see yuh later. Alright. Smell cow. Look, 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 pull up on the bed. Smell cow. Smell goat. Smell donkey. Yeah. Smell bird. Look pon that and nuh look pon mi. Smell fish. Smell fish. Smell fish. Yeah, but, yeah, but fish. Yo, easy and low, Flintstone, nuh, youth. Yeah. Smell fish. Smell mosquito. Eh? Smell mosquito. Yeah. Smell mosquito, show dem something. Wah gwaan, mi elder? Weh yuh deh pon? So, a which a yuh find Bellevue? Bellevue. Yeah. Yuh know, yuh better, I give yuh a good direction. Yes. Turn back, man. Mi fi turn back? Yes. A nuh right way mi a go? No. So which one mi fi go? Yuh go up the hill. Yuh know the hill? Yes. Where they see the sign, yes. Keep straight. Keep straight. Yeah. So don't turn. Don't turn. No, keep straight. Keep straight. So how are you today? Well, I'm not good. I'm just, I'm not good enough. Alright, yuh want $100? Oh, man, that would, I will give you extra when I come in your taxi, sir. Oh, yuh will give mi extra? Yes, my God, so, no. So, the witness deh here with me. The witness deh? Yeah. Alright, see a bill, sir. Come in your taxi, sir. Yeah, man, take a bills, man. From now till Thursday. From now till Thursday? Yeah. So what about next year? No, next year? Yeah. If life go on and dem nuh keep mi at Bellevue. Again? Again. Yes. So have a nice day. Welcome, man. Manners and respect. Every time. Every time. Yeah. Take time. A what that? Mango. Green mango. So weh yuh find mango inna dem time, eh? No, no, mi property. Your property? Alright, inna later, see? Yeah, take care, take care. Mi seh, JPS man, him just come here and him just come fix the light and put on brand new transformer deh. This a Fowler now, so dem go turn on back him switch and the light come on. This a Fowler now, so him blind seh morning light. Him jump off a roost. Check it time, check it time. Check it time. Let mi see time. 'Cause him, yuh know, 10 o'clock, him just gone in. Him nuh gone in about, if a 10 o'clock and a 6 o'clock dem going about 4 hour that. Alright, 4 hour now, see, a gone in. But guess what gone now? True light a fix, and the light come on kill him dead daylight, him fly off a roost. A true a nuh rooster mek yuh nuh hear him cur, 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 yuh know. Gaza nuh rape. Nah, come below, yuh know, man. Man, it's a man, him nah turn no weight. Mi, who? Mi? Mi nuh kiss mi man. What the? Hi. Oh, God, you. You? You? Again? Hi, how you do? My love for you will never D-I-E. A few moments later. A few minutes later. Go, go. Come here, come on. Let me see. Go, go, go. Oh! Come on, come on, come here. Okay, take off. Actually, I'm a man, man, go, go, Jamaica, tackle you. Mama, tataka kwa pe umburu. Eh, be, be, man. Eh, be. Ake na teni na na kwa pe umbili be. Takwe, takwe, takwe. Takwe, no, ayak akwate. Ikazani kwa tama na ko betete ta fo. Fo, fo, tete ama chenge. Ape. Akwe kwa tata tita no mana ko. Tete. Tumeke ta koyo tete. Wa? Oh. Mana ka tumeke ta koyo. Na, na, ta kwa pe. Tata gaba. Zaba. Zaba. Ete, ete, ato. Baka kata, ka kata, tsi. Jamaica Transport Authority is carrying out a new look for the drivers dem. Yes, the drivers for 2025. This is the suit that the drivers dem gonna wear when running a taxi. Thank you very much. Kasongo mbona wewe.